Ti Ani ek Satini, ti dal pouri, kotomili, vini enn minn bwi, ti ena pouri, gato zinzli. Fer goute. Ki pozision? Bienveni dan enn nouvo epizod de Fer Goute, Ashley. To bien? Mo korek, twa? Mwa, mo korek. Eski zot bien, zot? Mo espere zot korek, parski zordi nou pe al dan enn nouvo lavantir. Kot sa, Kevin? La, nou dan Rivière du Rempart, Ashley. Nou'nn tann dir, dan Rivière du Rempart, ena boukou pou goute. Tann dir, be, nou ariv la pou fer gete ek pou fer goute. Donk, san pli tarde, vinn zwenn nou dan enn nouvo epizod de Fer Goute. Sel mami mo kontan, li kite mwa ale. Labou done ramas mwa, li met mwa karan. Vwala, la nou pe koumans nou lavantir dan Rivière du Rempart, Ashley, kot Ate Sounderi. Ek Mame Armougom, ki pli bon ki enn bon ti gato tradisionel? La nou pou fer zot dekouver ki Ate Sounderi pou fer nou goute. Nou dir ek li. Ate, bonzour. Mame, korek? Korek. Ate, koz nou inpe lor se Ate, ki nou vande isi, en? Foutou, sounde, idli, adosa. Mama, donk bann gato tipik, tradisionel. E kisannla ki pa konn enn bon ounde, enn bon foutou, enn bon idli, ou enn bon adosa? Donk se bann gato pirman tradisionel e pa gagn sa tou plas, en. Zisteman, akoz sa ki nou pou dir Ate ek Mame, be, fer nou goute. Bon, ki ou anvi goute? Ki nou anvi goute? Anfin, seki zot anvi. Seki zot ofer. E li so, en? Li so. Gramatin, gramatin. Sinon, konbien tan sa biznes la existe isi, madam? Isi, non. Isi, mo ti pe fer sa. Mo fer sa depi 30 an, mo fer sa. Me mo ti pe fer li port a port. Gramatin, port a port. Me ale, ale, lasante, inn met mwa dan problem. Pa kapav marse aster. Me la, mo rod enn ti plas isi. Me mame, enn gato koumsa konbien la? 5 roupi. Pou 5 roupi, dan Rivière du Rempart, ou pe gagn enn foutou, ninport ki zafer 5 roupi la? Non, mwa, foutou li 10 roupi kat. 10 roupi kat foutou. Foutou 10 roupi kat. Mo gout enn foutou la. Ki sa, Kevin? Mo donn enn masek, mo dir ou. Met ladan, met ladan. La. So, so, so. Wi, so, mo gete, mo gete, so. Bon. Mo gete, mo gete, so. Donn li enn laba. Donn li enn. Mersi. Ayo, gourman, gourman. Wi, la nou dekouver enn foutou osi. Donk, pou tou bann kamarad ki pe get nou andeor Moris, mo kone zot pa pou gagn foutou, ounde laba, me si zot pe vinn Moris, vinn rann enn ti vizit kot Ate Sounderi e kot Mame Armougom. Gandhi Square. Mersi pou zot. Mersi. Ena 23 zour azordi depi mo zetwal Lorop leve. Aye mo lekipaz, aye mo lekipaz, aye mo lekipaz pou nou al tir kanon pasaze. Aye mo lekipaz, aye mo lekipaz, aye mo lekipaz pou nou al tir kanon pasaze. Aye mo lekipaz, aye mo lekipaz, aye mo lekipaz pou nou al tir kanon pasaze. Aye mo lekipaz, aye mo lekipaz, aye mo lekipaz pou nou al tir kanon pasaze. Zot bien kone, nou swiv zot bann komanter. Deza, mersi pou sa. Donk, nou pe kontign nou lavantir dan Rivière du Rempart. La, nou trouv nou lor lakrwaze Mont Loisir, seki nou vinn fer isi? Be, nou vinn gout enn minn bwi tradisionel, tipik ki zot finn dir nou goute. Zisteman, la, nou trouv nou kot Misie Zoz, lakrwaze Mont Loisir, Rivière du Rempart. Donk, nou al gete ki saver Misie Zoz pou donn nou pou goute. Donk, vini. Bonzour. Bonzour. Ki manier? Sa va? Misie Zoz, nou konn ou. Boukou dimoun inn dir nou vinn kot ou. Zisteman. E la, zordi, nou pe fer nou balad dan Ranpar. Pa kapav pa pas la, Kevin. Pa gagn drwa, pa gagn drwa. Konbien tan sa plas la existe? Non, li pe existe. Wi. Plis ki 35 an. E ou, ki manze ou ofer isi, en? Mo fer minn bwi. Wi. La, aktielman, nou kot Misie Zoz, Mont Loisir, Rivière du Rempart. Exakteman. E zot inn dir nou vinn gout so minn bwi. Wi. Me nou anvi kone ki fer. Zisteman. Me Misie Georges, bizin koz ar nou enn tigit. Hein? Ki ena spesial dan sa minn bwi la, Misie Georges? Mo pa kapav dir ou. Sa dimoun ki dir sa. Dakor. Sekre, mo dir. Sekre. E depi kan zot vann sa minn bwi la, zot? Ena 32 an la. 32 an. Wi, 32 an. Depi bann ane zot vann sa la, hein? Ek avek ki zot vann li, hein, ki bann kari? Ena laviann, lefwa, somon, dizerb. Apre, wi, poule. Dakor, ok. Misie Georges, nou dir ou, be fer nou goute. Nou goute enpe ki spesial koumsa la. Me nou asiz touzour, hein? Wi. Bon. Bon apeti. Sa mi to kone. Non, me bon, bon, bon apeti. Nou bizin koz enn tigit avek bann la. Nou ena fer enn ti retar pou vinn isi. Bann ti laviann la, bann ti... Tou inn termine. Me selman ena li, hein. Wi. Dan wikenn, sirtou, zot gagn so poul. Dan lasemenn, laviann, lefwa. Wi. Eke, me selman somon la, se rantre. Me la, la mo al... Ah, to bizin zong li, twa. Normal. Enn bouyon la, si, mo dir. Tro boukou pou twa, sa. Non, non, frer, sa manze, sa met ti boukou pou aste li. Manze boukou pou mwa, wi. Nou kapav gagn minn bwi somon, minn bwi lefwa, poul, diferan plas. Me kouma toultan nou dir, enn minn bwi ou ninport ki meni, li diferan ase de par plas kot nou ete. E gou sa minn bwi la, fode zot li bien reflekte lanbians tipik vilazwa Grand Port, Kevin. Se pa enn ti minn bwi kot Misie Georges tanto, se pa taler. Rantre, li rantre, Kevin. Li rantre? Ah ben. Pou nou manz enn minn bwi isi Ashley. Dir mwa. Nou kapav vinn toulezour. Wi, sof ki zour? Sof dimans, non? Non, toulezour. Oh, lane. 1er zanvie, 2 zanvie. Pa fer koumsa, Nwel. Enn sel zour li ferme. Ah. Ki zour? Lane sinwa. Ah, dakor. Donk, ki ler, Kevin? Ler, bon, minn bwi la fini extra vit isi. Apartir 7 er gramatin ziska midi edmi, 1 er, pou nou manz enn minn bwi Ashley. Wi. Komie li kout? Me seki interesan, Kevin, to gagn diferan kalite kari. La nou manz enn minn bwi somon. Ena poule dan dimans souvan. Wi. Ena lefwa, ena laviann. Li varye ant 50 a 75 roupi, vant plin. Mo pe dir ou, mo frer. 50 a 75 roupi? 7 er gramatin ziska midi 30. Ah wi. Bon, pran deziem. Pran deziem. Vwala, si nou anvi dekouver sa saver la, vinn zwenn Misie Georges. Lakroize Mon Loisir. Grand Port. Ah ben, vo lapenn. Vinn chek li. Eski li pa tro boukou pou twa? Nou koz fran, aster kamera fini koupe, nou koz fran la, hein? Fini koupe la? Wi. Aret sa manier la. Arete. Bann lalkol la. Nou manz sa pou nou zwenn zot enn ti moman. Sa, me rouz, non? Wi, wi. Nou retrouv zot la. Sa y est. La, an nou konpagni, nou ena la tre bel e tre zanti demwazel Safia. Ki manier, Safia? To bien. To bien. To bien. E kouma zot trouve, la, lepok konze lekol, nou fer enn gro koukou a tou bann zanfan ki pe get nou aster. Zisteman. E aster nou pou dimann Safia enn ti konsey parski li res par la, to res par la mem, to. Wi. Nou pou dimann li kot nou kapav al manze, Kevin. Pli bon manze pou gagn kot Café Dallas. Café Dallas, nou tann parle boukou sa. Donk vwala. To ti manz laba, to? Wi. Safia pe dir nou al manze kot Café Dallas. Me si li pe dir nou, bizin fer konfians, Kevin. Zisteman. E Safia, nou dir twa mersi boukou. Kontign swiv nou. Wi. La, nou ena enn gro mision, nou ena enn gro mision la. Parski to'nn dir nou al manze kot Café Dallas. Wi. Donk, nou bizin prepar nou pou nou al manze laba. Zisteman. Alor, nou pa fer ler. Ki nou dir? Nou dir, fer goute! Nou pe kontign swiv zot rekomandasion. La, nou trouv nou kot Dallas Ashley. Kot Café Dallas e nou avek Misie Ravin. Ki pozision, Misie Ravin? Sa va? Korek. Sa va, sa va. Trankil. Korek. Pou koumanse direkteman, kifer sa nom Café Dallas la, hein? Alor, Café Dallas, se inn vini par enn kamarad ki ti'nn deside pou ed mwa dan kote manze, li dir mwa ouver enn snack. Alor, sa lepok la, ti ena enn feyton ti pe zwe Dallas. Wi. Alor, lerla nou pran sa nom Dallas la, nou finn fer snack Dallas. Bon, bon. Ki lepok ki nou pe koze la? Alor, mwa, mo'nn azout kafe ladan. Ok, dakor. Ok? Ki lepok ki nou pe koze? Alor, li vinn Café Dallas. E lepok, se lane 85. Konbien lane ki nou ete la? 33 an. 33 an. Voilà. 33 an. Wi. Donk, sa fer 33 an ki zot pe opere isi la. Wi, preske. Wi. Ok. E ki bann manze ki zot spesialize dan ki zafer? E manze, se nou ri frit, se minn frit, minn bwi, e nou ena ri blan kari. Epi sa, nou ena bann kroustiyan, epi sa, alademann bann kliyan ki zot anvi manze, nou esey prepar sa pou zot. Inpe de tou, alor. Inpe de tou. E fer plis ki 30 an ou la, alor, dan Ranpar. Wi, voilà. Ki bann diferans ou trouve dan landrwa la, hein, dan 30 bann ane? Be, dan 30 bann ane, se kot ou ete, kot ou pe asize, sa ti enn montagn ros. Alor, mo'nn devlop sa, mo'nn fer sa vinn zoli. Toulezan, mo'nn fer bann renovasion. Alor, ziska la, li koumsa. Dakor. E sanzman, nou'nn gagn zardin, e ena inpe de tou, ena, parski mo pa tro rapel lepok avan, parski batiman ti an tol, e ti ena semin rel laba, wi, mo tann dir, trin ti pe pas laba. Bon, bon. Alor, mo pa konn trin, mwa, me antouka, mo konn bann batiman, vie batiman ki ti la. Ok. Me isi osi, ti deza vie, e nou esey devlop li, nou finn aranz li dan lamanier. Eski ou tousel pou zer Dallas, ou ena? Zisteman, mo madam ar mwa. Ah, ok. Alor, nou, nou travay ansam. Enn sipor inportan, sa. Exakteman. Donk, enn ti koukou a madam ki pe get nou. E dapre ou, larelev, Dallas ki pou arive apre la? E dapre mwa, mo garson pe pran. Ah, se enn bon nouvel pou bann dimoun ki kontan isi, sirtou. San pli tarde, nou pou dir Misie Ravin, me fer nou goute. Fer goute. Ah, be normal. Avek kontantman pou servi zot. Si nou, nou gard noumem, nou gout sa. Voilà. Partaz inportan dan lavi. Wi, me toultan partaze, toultan. Donk vwala, dan mo pla, mo pe redir, dan mo pla, ena pwason, enn kari gro pwa masala, avek enn bred ver. Kot mwa, ena diri blan, bred ver, enn chop suey poule, e osi, normal, me servi twa, parski mo pa anpes twa. Ek osi enn lefwa poul pou zot. Anfin, boukou seki dir nou kone, vinn kot Dallas kifer, akoz so variete manze, Kevin. Ena diferan kari, diferan pla, e mo panse li sanze, li update, li res. Toultan ena bann nouvote, et cetera. Wi, wi. Donk, ki mo kontan, Kevin. Kan sa melanz gou la vinn ansam. Extra. Bien morisien, bien lakaz. Exakteman. Se kareman nou pe manz enn manze dan lakaz kot nou, ki nou mama inn fer. Gro pwa bien fondan, ti kari pwason bien epise. Zisteman. E osi, Kevin, boukou dimoun souvan lor larout pa gagn letan kwi lakaz, pa gagn letan manze lakaz. Me si zot anvi gard sa, kouma dir, sa resantiman manze kot twa la. Diri kari kot Dallas, fer lafer, hein. Chop suey poule kot mwa, pena zis poule, biensir, mo tous sanpion, karot, bred, mama, tompous, e, me siper. E kot mwa, nou ena Enn vinday pwason, pwason ton blan, hein. Non, zot, nou gagn sa parski nou ariv enn ler dezene kot nou pe, hein, nou zot enn ti moman la. Li pa nouvo pou aste. Li pa nouvo. Li non pli nouvo pou twa. Mo pa gagn konpran. Non, nou met enn zafer bien kler. To'nn gagn zis diri blan. Non, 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 non. Eh, mo frer, li grav sa. Enn zafer mo pa tro konpran aste. Kan li gagn bon manze, lerla mo vinn frer tou. Ah ben, mo estim twa, parski la, zot, pa ti krwar dan apre enn ti perl koumsa, hein, kot Dallas la, extra. E nou bizin remersie chef Rita, ki dan lakwizinn, ki prepar sa bann meni la. Enn gran salitasion ali. Seki boukou pli interesan, Kevin. Enn pla koumsa la. Diri, kari, satini, pima, mama. Ant 100 a 125 roupi. Non, zis diri. Le kari tou, mo pe dir ou. 100 a 125 roupi. E kan ou gagn sa, Kevin? Kan ou gagn sa? Donk vwala, 7 lor 7, lindi a dimans, 9er a 9er aswar, sof dimans ek lindi, aswar nou poze inpe. Nou poze inpe, donk 5er nou termine dimans ek lindi. Donk, ki so diri kari, ki so minn frit, refrit, bol ranverse, mo mama o. Li vo lapenn fer letour kot Dallas parski gou la, li espesial. Donk vwala, Dallas trouv zis avan lapos Rivière du Rempart, vizavi Zardin Ashley. Pa kapav rate, ena enn zoli leskalie roz zis devan. Ena madam Sanasi, so garson, belfi, anfin, lekip pe organize for for pou donn zot enn griyad ki vo lapenn. Donk, pa ezite pou vinn zwenn Tao e mama e belfi. Dakor, dakor. Exakteman, pou enn bon griyad. Vinn chek li dan Rivière du Rempart. Vwala. Enn zoli lazourne dan Rivière du Rempart e nou fini li kouma bizin. An bote. Donk la, nou retrouv nou devan restoran La Rivière. Chez Boyo. Donk nou pou al gete ki saver zot pou donn nou pou goute, Ashley. Ayo la, nou chek inpe kifer zot dir nou vinn chek so manze. Donk, swiv nou, vini. La, nou kot sa? La, nou kot restoran La Rivière, chez Boyo. E nou avek madam Anna Salon. Bonswar, madam Anna Salon, Ashley. Bonswar. Bonswar, Kevin. Bonswar. Donk, sa fer nou enn gran plezir pou vinn isi, madam. Koz nou inpe lor restoran La Rivière, chez Boyo. Bon, restoran, oparavan, li ti selman enn laboutik, zot tou kone, Tati Store dan Rempart. E donk, nou refer tou. E lane an 2017, dizon enn an de sela, enn an edmi, lerla nou fer restoran. Ki bann spesialite ena, madam? E donk, nou ena bann spesialite kom krevet a lasos kreol, nou ena agno griye, frit salad, e nou ena osi kamaron sos rouz ou overdye, e nou ena osi, anfin, inpe de tou. Dakor. Donk, bann meni tradisionel kom ri frit, minn frit, et cetera. Wi, se sa, tou. Bol ranverse. E dir mwa, se ou tousel ki zer sa isi, chez Boyo? Non, an fet, mwa avek mo misie. Ok. Mo misie, defwa, li fer lakwizinn e mwa, defwa, mo fer devan. Lakes. Wi, vwala. Ou sinon, madam, nou trouv bann ti mikro, lekran, dir mwa inpe ki deroule isi, sa? Wi, an fet, dernie semenn di mwa, nou fer lamizik tipik, bann zafer sega, dans, tousa. Interesan sa. E bann ti mikro la, karaoke? Wi. Mama, mama, donk enn plas bien konvivial, bien mizikal. To kapav vini, Ashley? Nou kapav vini, Kevin. Non, me twa to sante, mwa mo bat. Wi, me vwala, enn lekip sa. Interesan sa. Donk, madam, nou koze, koze, lalang inn sek pale, epi anvi gout enn bann saver. Ki ou pou propoz nou pou nou koumans lasware la bien? Donk, mo kapav propoz zot enn salad o ri kom lantre. Wi. E main course, se enn krevet a lasos kreol. E akonpagnman, se ri persiye e salad. Bon, ou kapav amenn li touzour pou mwa, parski Ashley pa pou manze. Wi, la, Ashley pa fer, non. Ashley pa manze, li la. Non, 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 madam, mo amenn li, nou pou lage, anfin, nou pou koze, nou pou diskite. Nou va gete kouma nou kapav pran sa, dekor sa pou zot. Donk, vwala, madam, nou dir ou, be, fer nou goute. Mersi. Anou, madam. Ok. Anou, mersi. Kouma zot trouve, Kevin, parfwa, ena bann sanzman de ker, kot li get pou zot kan mwa. Apre, li get pou li avan. Atann, atann. Twa pou manze? Wi, manze twa, manze twa. Mwa, mo servi gaz, mwa, mo servi pil kari. Atann, atann, atann. Pil, atann, kouma... Ah, vwala. Donn mwa tigit zan nou. Deza, mo trouve li konsistan, Kevin, to pe tire mem dwa, wi. Ok, avan manze, Kevin. Avan manze, mo challenge twa. Wi. Dir mwa ki ena ladan. Movez repons, Kevin. Ena ourit, mo trouv limon, mo trouv pomdamour, lasos, sos paprika. Koz. E lantre, li leze, hein, li pa tro sa gro konsistans manze la. Enn salad trankil. Leze. Asezonnman la osi, li mins, me prononse a lafin. Me malerezman, ena bann gou ki nou pa pe kapav dekrir ladan, parski sef la inn dir pa pou kapav devwal. Se sekre, li. Ashley pa kone ki to pla, mo pou gagn gou la pli bien. To pa kone, ha? Parfwa, non, pa kone. Se bon? To pran ankor? Wi. To pou amenn lakaz? Wi. Bon, nou organiz salad ourit la. Apre nou donn enn ti moman la. E ki ena piman, tou sa. Apre nou salad ourit, la nou ena nou bann main course devan nou. Sirtou pou mwa, mo ena enn poule griye, frit salad, enn poule griye o sos bird eye, Ashley. Mo mama, de mo kote, mo ena enn ri persiye. Enn ri persiye, li bien difisil a fer konprann, li enn diri ek persi. Dakor. Me isi, mo sir ena bann ti arom, bann ti sekre. Nou ena enn krevet a lasos kreol. Kan nou dir lasos kreol, ankor enn fwa, bann sekre sef la. E enn ti salad, biensir, pou balans le soz. Ena plizier pla isi. Pa selman seki nou pe goute, me seki nou pe goute aster la, se enn bann zafer pli spesial. Twa, to problem manze, twa. Twa, to ne pou manze. Me si mo pe koz ar bann la, koumadir mo pe koz ar momem. Non, li inportan nou fer nou bann telespektater kone, Ashley. Me nou pa kapav koz de dimoun an mem tan. Tu as raison. Donk, li koumans prepar mo ti pla parski... Tu as raison. Parski to bizin partaze. Le partaz, enn bon zafer. Be la, li... Lasos. Wey, frit la pou zot, li plin vant pou zot. Pa kouma nou la, mo dir, ayo, nou pran lager la, me finalman, li plin vant. Li vinn fasil tou pou twa, pou to konpran, parski li gro. Non? Wi. Aste. Nou retrouv zot dan enn ti moman. Pran enn servis. Ekoute, atann, atann. Poz. Donk vwala, nou terminn tou nou bann repa isi. An bote. Ki siper bon. Si zot pe vinn manze kot Larivier Snack chez Boyo, enn bann pla kouma nou manze, li ant 200 a 300 roupi, Kevin. Zisteman. Donk Larivier Restaurant, li ouver 7 lor 7 pou sa bann peryod festiv la, aste. Mama, donk zot kapav vinn manz la de 10h30 le matin ziska 3h. Apre enn ti poz la, Kevin? 5h30 a 10h ou minwi, depan nonb klian. Larivier Restaurant, li trouv zis apre lekol segonder, direksion Roche Noire, aste. Me fasil a repere, Kevin. Tre, tre fasil. Dan zot drwa, kot zot vle. Zisteman, wey. E nou pa kapav terminn lemision san fer bann ti koukou ou san fer bann dedikas ki zot vreman merite. Pou koumanse, Sevani fer enn ti koukou a Sylvain, Diana ek Hope. E kot mwa, mo ena Samia ki fer enn ti koukou a so mama, Safina Chikori de Camp Fouquereaux. Isi, de Brisée Verdière, nou ena Mariola, Eddy, Kurt, Christophe, se Stéphanie ki fer bann la enn ti koukou. E osi, nou ena Avish e Komal de Plaine des Roches, e sirtou pa bizin bliye Ti Harold. Zisteman, mersi a zot. E osi, nou ena ti mamzel Safia Ashley. Mersi boukou, to'nn konsey nou kot bizin ale. E pou fini, nou ena biensir Kunal, Jean Daniel ek osi Christopher. Fode pa nou bliye sirtou mansionn bann sponsor ki res toultan fidel avek nou. Donk, nou ena Ravine de Mex Ashley ki abiy nou serye. Nou ena osi Cathy pou make-up, mersi. E nou ena nou bann direkter artistik, Dourgesh Mangar, Sanjivan Morde e Ashley Tibeto. E biensir, pou kouronn le tou, fode pa ki nou bliye lekip ki deryer kamera, production team, Archimage. Mersi boukou, lezenn. Si zot ena anvi sponsor emision Fer Goute ou mem vinn enn partner avek nou, pa bliye avoy nou enn ti mail lor sa ladres la. Ou kontakte nou lor sa nimero la. Sa pou enn plezir reponn zot, koz inpe kouma nou kapav fer Fer Goute vinn enn lot nivo ansam. Pa bliye like nou paz lor Facebook, subscribe lor YouTube, swiv nou lor Instagram. Sur ce, nou dir zot bon apeti si zot pe pas atab. Nou retrouv zot pou enn prosin epizod de Fer Goute. Goute, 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 goute. Gout, gout, goute, goute. Goute, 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 goute. Gout, gout, goute, goute. Goute, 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 goute. Fer goute, fer goute, fer goute de mo kamwad. Fer goute, bon briani, satini, ti dal pouri, kotomili, fini enn minn bwi, tiana pouri, gato zinzli. Fer goute de mo kamwad, fer goute, fer goute de mo kamwad, fer goute.